Hello everyone, wanted to share an update as we all were waiting that on Thursday, German parliament will have a debate on dual nationality and relaxation of immigration laws. So that debate didn't happen because the coalition partner FDP, they said this is going, the process going too fast, so they need to think about it. And remember, they are already opposing it within the coalition. And there is also a fierce opposition from CDU, the opposition, leading opposition party. So it's a kind of a small setback. But Interior Minister Nancy Faeser still says that the draft is almost ready. So let's hope next year we will hear some positive news. When Jama go bring law, make dem stand by it. When Jama go promise something, make dem fulfill am. Anything wey Jama go say dem want to, eh? Dem no dey ever dey stand by it to fulfill it. Why Jama like to dey promise and fail? Why their things dey always dey hard to get? Una know say law wey dem say dem wan bring come out, make all children become automatic, dem don still stop am. Dem don postpone am to 1 year again. No be ogume be that. Na big ogume. Una good morning, una good afternoon, una good evening. I greet you all according to your time and according to the location wherever you are watching this video from. If today is your first time coming across my channel, you are highly welcome. If you never like and follow my page, what are you waiting for? It costs nothing. Support your girl, support a single mom, do me well, like and follow my page, share my video, and leave your opinion in the comment section. God bless you all for your support. God bless you all for your love. Thumbs up to this video. Follow my page. Thank you. My people, una know say this law wey dem put say pikin go dey entitled to passport if their mama don get resident for 5 years. Dem come say dem go see, dem submit the file, say dem go sit on it, decide whether na, if na wetin go possible, dem go pass the law on Thursday last week. So dem come say e go start on January 23. Una, could you imagine say the law dem don cancel am, dem postpone am till next year again? What? Why? How? Why dem dey always dey promise wetin dem no dey fulfill? According to the news, on Thursday last week, the file wey dem submit, the woman wey e dey care, you know say if dem wan pass law, there are people that when e go grant the law. So dem come go submit am to them. As dem submit am for the people wey e wan pass the law, the file, dem submit the file. Person wey e suppose sign the paper say no, make dem still think about am till next year. Una dey feel me? I hope una dey feel me. Una dey feel me? I hope una dey feel me. If you no feel me, you forget am. If you no feel me, forget am. But wetin carry me come here be say, why dem dey always dey, why their things dey different? Why? Why dem no dey stand to their promise? Because dem know say if dem pass the law, a lot of people go come. Una know say Jama, eh? Dem get as dem dey do their things. Every opportunity wey e dey another place, their own to give kpale na problem. To give nationality, different, different law, different things. You must work, get many things wey you go present. Now, the children wey be citizen for here, dem pass law say dem wan favor, dey favor them. But dem still postpone am. Only wetin we wan come dey do now be say, all mothers, make we dey pray that next year, make e still work. Wetin make dem change the law? The law na on Thursday here, na dem sit on the law, na dem suppose decide on Thursday last week. On Thursday, abi? On Thursday, abi yesterday, Thursday. Today, okay. Thursday last week, today na Thursday. Thursday last week, na dem suppose decide. But unfortunate, dem postpone am. Say like dem wan still dey think about am. Dem wan dey go think about am to know whether na wetin dem go fit do or not. Why? Wetin una dey think about wey e no dey finish? Wetin una dey think about wey e no dey finish? Why una dey greedy for everything una dey give? Why una make people celebrate, get joy finish, una come change am? Person dey pray make e no meet yeye person for city. Don't be surprised, the woman wey e dey Ike na very yeye person. Na im make am change am, e no grant, she no grant am. Because dem no want our pikin to get opportunity wey their children get. Please, any country where you for born pikin, America, where you have a child, automatic, even though mama and papa no get, dem go grant the pikin passport. Canada, same. In Spain, when a mother have 1 year resident, even though na 1 year you get, resident, 1 year resident you get. Once you born the pikin, when the pikin reach 1 year, you are entitled to apply for passport, if I'm not mistaken. Please, Jama, we beg you in the name of God and love. Please, let things easy for us. We want to have the chance so that our children, in case they won't go do sports for another country, then we have the opportunity to travel. No be say if mama no dey work, papa no dey work, they no fit get visa to travel. Please, we are still pleading and we are hoping for the best. Our children need it because they may have opportunity to go and sport in another country. So we dey need our red passport to travel because opportunity wey German pikin no fit go America go work, we dey get the opportunity make our pikin go take visa, because na here they for born their own pikin, na here we for born our pikin. We are still hoping for a better news for our children to entitle for what belongs to them, for their rights. God bless you all for watching. Those wey dey come across the news before say they wan dey give children passports when the mama get resident of 5 years, e don stay German for 5 years. They don postpone the law, say na next year they go talk about am again. So na make una know say I dey always dey talk with proof. Na make me bring out to una with proof. One love keep us together. Let us still continue praying. Make una know say their thing, they know to release am na wahala. So make we still continue dey pray. Make God touch their minds. Okay? Make God touch them. Make they release, give us the opportunity wey their children get, wey other children for another place get. Oh yes. Oh yes, our children deserve to take from where pure other children wey dem was born here for take. They are all one. God bless Jama. God bless everyone. Please share this video and follow my page for more video.